sinule.ee on Eesti suurim e-poodide võrgustik. Selles tootevideos tutvustame ühte meie e-poe www.kaunitar.ee toodet. Acqua di Gioia, parfüüm naistele 100 ml. Acqua di Gioia on naistele loodud värske aroomiga luksuslik parfüüm Giorgio Armanilt. Parfüümi kompositsioon on võrreldav naisega, kes on tugev, väärikas ja vaba hingega, kuid täiuslikus harmoonias loodusega. Komplekti kuulub lisaks parfüümile ka niisutav ihupiim. Aroomi muudavad elavaks lisaks värskendavale piparmündile ja sidrunile ka näiteks. Tsitrus, jasmiin, roosa pipar, seeder, labdanum. Kui ihkad osa saada merehõngulisest hoolitsusest, soeta omale suurepärane Acqua di Gioia komplekt ja naudi kauakestvat värskust. Tule külasta meid ja leia tutvustatud toode, kasutades otsingut kodulehel. Kaunitar.ee, sinu parfüümipood internetis.